pesawat Citylink sudah mendarat dengan selamat di Bandara Kediri, Bandara Ndoho Kediri, Senin 17 Juni 2024 dari Jakarta langsung ke Kediri, teman-teman. Nah, ini pas tanggal merah 17 Juni 2024. Banyak sekali warga yang ikut menyaksikan, teman-teman. Nah, mumpung hari libur tanggal merah. Nah, ini warga yang ikut menyaksikan, termasuk Jokowi di perjalanan dan acara, sambil sarapan, sambil nonton pesawat terbang. Gaskan dos.